Hello, noj qab nyob zoo tuaj pub rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Kuv kws yog kwv Xeb Nuam Nyaj ntawm suab Cawm Dlim. Zoo sab kawg nkaus li kws Vaajtswv pub rau peb suav qhov dlawg rov qaab lug sim ntsib sib txoos ua ib ke. Mas nub no ncaaj rua nub kws peb yuav lug moog thov Vaajtswv ua ib ke yom. Mej ob peb tug kws tau has tuaj rau kuv ces kuv npaaj nub no yog yuav thov Vaajtswv paab pub rau mej. Mej ib txha kuj has tuaj has tas kuas thov Vaajtswv paab pub rau mej, mej tsaug tsaug muag le, lossis thov Vaajtswv paab pub rau mej, mej nyuaj nyuaj sab le, mej tsi has has tas qhov kws nyuaj sab yog dlaab qhov tsi, qhov kws mej tsaug muag yog dlaab qhov tsi, muaj mob muaj nkeeg zoo le caag no ces kuv tsuas tau miv ntsiv le nuav. Mej ib txha ces mej has tuab tuab lug zoo le nuav xwb ces kuv kuj tsi pum qaab sov yuav thov Vaajtswv paab pub rau mej zoo le caag, tab sis Vaajtswv yog tug kws paub mej tej kev cheem tsum hab tej kev nyuaj sab nyob rau lub nplaj teb hab le nuav. Mas zoo sab thov tos txais peb ib tsoom phooj ywg tsi has cov kws nyob rau saab Los Tsuas teb, Thaib teb, lug moog rau Nyab Laaj teb, Suav teb, Maaj teb, Faab Kis teb, Faab Kis qaab teb, Australia, Yelaman, Canada, teb chaws Amelikas, lug rua saab teb chaws Argentina, Suriname, New Zealand hab Netherlands, hab muaj peb Moob nyob rau ntau thaaj chaw xws le kws nyob rau Nyij Pooj teb lauj, Kaus Lim teb lauj, Mongolia lauj, tej ntawd mas kuj yog ib qho kws kuv zoo sab kawg nkaus le kws txawm yog peb Moob yog ib haiv tuab neeg tsawg tsawg nyob rau lub nplaj teb hab le nuav xwb los peb nyob tau txhua thaaj chaw hab mas ua Vaajtswv lub tsaug kawg nkaus le. Mas zoo sab rov qaab lug ntsib mej txhua leej txhua tug lug ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Mej pum taam sim nuav tab tom lug naag hlub hlub yom nyob rua nraum zoov. Kuv kuj npaaj has tas ca kuv thov Vaajtswv rua nraum zoov nrug mej no tab sis mas naag lug hlub hlub ces kuv txhad le txav txim sab lug nyob rau huv tsev no lawm. Txawm le caag los peb ua Vaajtswv tsaug. Kuv cov nyuag dlib cov nyuag taub lossis cov nyuag pob kws mas yuav tuag yuav tuag le. Ib noog ntau xwb tub tawg paaj lawm, kuv ca le tsi to taub. Tej zag yog kuv tsi paub cog hab tsi muaj chiv rau hab ces moog moog qhov ub qhov no ces tsi tau saib tej dlib ntawd. Txawm le caag los Vaajtswv pub rau peb ua tau le caag peb kuj txaus sab le ntawd yom, ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rau mej txhua leej txhua tug hab txawm yog peb nyob rau lub teb lub chaw twg, nyob rau thaaj chaw twg los thov tus Tswv Yexus tsom kwm hab coj nrug peb suav qhov dlawg. Lub caij nuav mej ib txha kuj has tuaj tas xib fwb, puab kuj pub peb rov qaab pe hawm Vaajtswv lawm. Mej ib txha kuj has tas xib fwb, peb tseem tsi tau pe hawm Vaajtswv le. Nyob rau saab Los Tsuas teb mas kuv pum tau tas cov kws nyob ze nroog lossis tej ntawd mej kuj tseem tsi tau pe hawm Vaajtswv le hab. Thov Vaajtswv paab mej, txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug ua le kws kuv tuaj qha qha pub rau mej os. Tsi yog peb moog rau tom tuam tsev xwb es peb txhad le pe hawm tau Vaajtswv. Peb nyob huv tsev los peb pe hawm Vaajtswv. Peb nyob nrug peb tsev tuab neeg, mej ob peb leeg nyob qhov twg, mej ca le tuav Tswv Yexus lub npe thov ib yaam. Yog hum Vaajtswv tug dlej sab lawm Vaajtswv yuav foom koob moov zoo pub rau mej. Kuv ua tsaug kws muaj mej ob peb leeg koom ua ke thov Vaajtswv ua tej paab tej pawg. Es qhov nuav yog ib qho kws zoo kawg nkaus le, txawm yog peb tsi tau moog rua lub tuam tsev moog nrug cov ntseeg pe hawm Vaajtswv los mej ob peb leeg twb nyob ua koom ib lub cev lawm ces qhov nuav yog qhov kws zoo kawg nkaus. Es thov Vaajtswv txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug pub paab kom peb suav dlawg tsi xob tso peb txuj kev ntseeg tseg. Lub caij kws muaj COVID-19 hov ntawm nuav, thov tug Tswv Yexus tsom kwm hab coj nrug peb, kom peb ntsib kev kaaj sab hab noj qab nyob zoo. Es zoo sab kws mo nuav mej lug koom nrug kuv kev thov Vaajtswv. Kuv yeej has ua nyuag tu sab quas laag has tas, yog thaum twg peb lug thov Vaajtswv ua ib ke no ces mej ib txha txawm ca le tawm lawm. Rua qhov mej xaav has tas txuj kev thov Vaajtswv ces tsi tseem ceeb dlaab tsi, tab sis txawm yog peb muaj pes tsawg leej los kuv thov mej lug nrug kuv koom thov Vaajtswv ua ib ke hab. Mej tsi xob xaav has tas ntshe yog kuv thov rua cov kws nwg nuav puab kuas kuv thov no xwb. Yog mej muaj tej yaam dlaab tsi kws nyob rua ntawm mej tug kheej mej xaav yuav xaav tau, mej ca le thov Vaajtswv ntawm mej tug kheej. Txaus txhus caug thov Vaajtswv los mej txhus caug thov Vaajtswv. Txaus mej koom nrug kuv thov Vaajtswv los mej koom nrug kuv thov Vaajtswv. Yog peb lub sab ncu quas ntsoov peb tug Vaajtswv, hab mej ntshaw yaam twg mej taij yaam ntawd lug hov ntawm tug Tswv Yexus lub npe. Yog hum Vaajtswv tug dlej sab, nwg yuav pub paab pub rua mej, es mej tsi xob poob sab tsi xob txhawj. Thov Vaajtswv txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug rua txuj kev ua neej nyob rua huv lub nplaj teb hov ntawm nuav hab. Es Vajtswv tsaug kws txawm yog peb ob peb leeg xwb los mej tseem nrug nrug kuv koom txug txuj kev thov Vajtswv no hab es thov Vajtswv tso kws coj nrug foom koob moov zoo pub rua mej os. Es lub sij hawm kws peb yuav thov Vajtswv ua ib ke no no tes ca peb lug moog koom thov Vajtswv ua ke, yog coj peb txuj hauv kev tsav, muaj tej yam dlaab tsi no los peb le maam ho ua tom qaab yom. Peb suav dlawg koom sab koom ntsws kuv coj peb suav dlawg thov Vajtswv ua ib ke. Tus Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj rua lub sij hawm hov ntawm nuav. Peb paub has tas koj yog tus dlawb huv, dlawb huv, dlawb huv. Koj yog tus luj dlua nplais, koj yog tus Vaajtswv kws tsi muaj ib tug vaajtswv sau nruab ntug hab huv nplaj teb nuav luj tshaaj le koj. Thov kuas peb lub suab, thov kuas peb lub sab lub ntsws, peb tus kheej pes hawm koj. Yuav nyam yog lub sij hawm twg los thov kuas peb ncu ntsoov has tas koj yog peb tus Vaajtswv. Es peb thov muab peb lub sij hawm kws nub nua, lub sij hawm nuav fij cog rau ntawm peb tus Tswv. Thov koj paab peb tsis has tej kev txob txhawj, tej kev muaj mob muaj nkeeg, tej yaam kws peb raug kev txom nyem nyuaj sab ntxhuv plawv nyob rau huv peb tus kheej. Tus Tswv, peb yuav vaam khom leej twg yog dlhau ntawm koj lawm. Thov koj pub peb, thov kuas peb has tau tej lug kws yuav yog hum lawv le koj tus dlej sab nyam. Yog tau has tas muaj tej kev txaug kev txhum taav peb txuj hauv kev, nyuam thov tuav Tswv Yexus cov ntshaav kws muaj fwj chim lug ntxuav tej kev phem kev qas kev xaav, kev tuj kev taug txaav dlej hov ntawm peb moog, es peb lub suab txhad le yuav ncaav cuag koj. Koj txuj lug yeej qha rau qhov kws koj tsi teb peb rau qhov vim peb tej kev txaug kev txhum. Qhov kws koj tsi teb peb vim peb ua lub sab ywj faab ywj fwj, peb laam taij laam thov xwb. Nub nua lossis lub sij hawm nuav nyuam thov koj lug noog peb tej lug thov, nyuam paub tas koj tsi pob ntseg tsi laag, koj lub txhais npaab tsi tuab lug, es koj yeej noog txhua lug lug ntawm koj cov me nyuam taij hab thov koj. Thov kuas peb ua txhua yaam rua koj tau ntsej tau muag, es peb yuav taij koob thov moov ntawm koj nuav, yog peb tuav Tswv Yexus lub npe thov tej nuav. Amees. Amees. Mas ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rua peb nyob zoo mej os, mej ib txha has nyob zoo pub rua kuv ces kuv has nyob zoo pub rua mej suav qhov dlawg. Txawm yog peb ib leeg nyob ib qho los peb tau lug sib ntsib nyob rua huv suab cawm dlim hov ntawm nuav mas kuv zoo sab kawg nkaus le yom. Peb muaj ob peb leeg lug nyob rua huv nuav, mej koom sab koom ntsws nrug kuv hab. Yog peb ob peb leeg nyob qhov twg koom ib lub sab thov yaam twg Vaajtswv yuav pub yaam ntawd pub rua peb na. Ces yog le ntawd, thawj thawj qhov hov ntawm nuav mas muaj ib tug nam tsev tau xaa xuv tuaj rua kuv. Tus nam tsev nuav nyob rua peb saab teb chaws Amelikas hov ntawm nuav, yog lub xeev kws kuv nyob hov ntawm nuav hab. Es kuv yeej paub rua nam tsev nuav tab sis kuv tsi has nwg lub npe. Mas nwg tau has tuaj tas xib fwb, kuv mob plaab heev, hab kuv mob tej yaag tes yaag taw, hab ib ce kawg nkaus le. Dlhau le ntawd los kuv nam pheej tsaug tsaug mus tsi muaj zug. Es thov mej suav dlawg thov Vaajtswv paab pub rua kuv hab kuv nam. Kuv paub tau tas lub neej hov ntawm nuav ces peb muaj muaj kev nyuaj sab yom. Kuv xaav has tas ib qho kws ua rua peb muaj muaj mob, ib qho kws ua rua peb suav qhov dlawg uv tsi taug, yog tej kev nyuaj sab tsi yog lwm tug ua rua yug tab sis yug tsev tuab neeg rov qaab ua rua yug. Tej zag yug tus quas yawg ua rua yug lauj, tej zag yug tej me tub me nyuam ua rua yug lauj. Yug mob plaab los mob plaab nyuaj sab yom. Sov caag nwg nuav txhua yaam tej kev mob kev nkeeg mas tsuas yog mob kev nyuaj sab nkaus xwb. Kuv paub tau has tas koj yog ib tug nam tsev kws muaj txuj kev nyuaj sab. Koj tus quas yawg kuv yeej paub has tas yeej ua rua koj mob hlwb txaus. Hab koj nam los kuv yeej paub has tas koj nam tsuas yog xaav has tas muaj Vaajtswv ua neej nyob rua ntawd xwb. Yug lub neej yug yeej tsi pum qaab sov yuav ua le caag tso sav rua leej twg. Zoo le tej me tub me nyuam los tub hlub yug tsi paub taag. Yog tsi yog hlub yug tsi paub taag mas tsi tau txhais tas puab hlub hlub yug no na. Cov me nyuam kuv ntseeg tau tas mej nam nyob rua ntawd los mej laam tuav mej nam rua ntawd xwb, qhov kws mej hlub mej nam zoo le kws mej tseem hlub luas tug qhua tshaaj le kws mej nam. Yog le ntawd vim tej nuav tej kev nyuaj sab le nuav mas txhad ua rua yug mob plaab lauj, mob plaab nyuaj sab lauj, mob plaab kav txhaab lauj, mob tej yas tes yas taw lauj, mob qaub quas tsuav ib ce lauj, ua rau yus ca le kws muaj mob rau yus lub cev. Tsis tas li ntawd xwb, koj nam los pheej tsaug tsaug muas tsis muaj zug. Kuv muab xav rau kuv tus kheej, muaj tej lub sij hawm yus xav xav ntau yam mas yus yeej tsis muaj zug dlaab quas tsi li yom. Zoo li koj noj mov los tsis poob plaab, zoo li kws yus xav txug tej yam kws luam ua rau yus lauj, tej yam kws yus ho ntsib tej kev nyuaj sab lauj, ntau ntau yam nyob rau hauv lub nplaj teb hov daim nuav, mas yuav muaj ntau yam tshwm sim pub rau koj. Yog li ntawd lub sij hawm nuav kuv xav kom peb suav dlawg lug thov Vaajtswv paab pub rau ib tug nam tsev kws nyob rua huv peb lub xeev Ntsuas Ntsias hov daim nuav. Thov Vaajtswv txhawb nwg tus dlaag tus zug, nwg kuj mob mob plaab, nwg mob tej yas tes yas taw, mob ib ce, hab nwg nam pheej tsaug tsaug muas tsis muaj zug. Peb suav dlawg lug koom sab koom ntsws thov Vaajtswv ua ib ke yom. Es thaum kws peb thov Vaajtswv hov daim nuav lawm, yog kuv ho hu zaj nkauj kws kuv lug cuag Tswv Yexus no los mej nrug kuv hu le. Yog kws mej xaav thov Vaajtswv paab pub rau tus nam tsev hov daim nuav hab nwg nam no los mej kuj koom sab koom ntsws nrug kuv thov Vaajtswv paab pub rau nwg tus kheej hab nwg nam. Ua ntej kws nwg no peb yuav thov Vaajtswv ua ib ke no, peb lug hu ib zaj nkauj tuab tuab lus, xws le kws has tas kuv lug cuag Tswv Yexus yom. Mej tsis lug cuag xwb Num Nyaj, mej tsis lug cuag leej twg, tab sis mej lub neej mej lug cuag tus Tswv Yexus. Es yog li ntawd kuv xaav kom peb sawv dlawg npaaj peb lub sab, npaaj peb tej kev nyuaj sab, npaaj peb tej kev mob kev nkeeg, es peb lug qha rau ntawm tus Tswv Yexus. Kuv lug cuag Tswv Yexus, Vaajtswv tsaa nwg sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Txhua tug yuav txhub caug ntawm nwg lub xub nplaj hab peb tug Tswv Yexus. Thov Vaajtswv paab peb, mej tsis yog lug cuag xwb Num Nyaj, mej tsis yog lug cuag ib leej tug twg, tab sis ntawm Tswv Yexus lub npe, mej lug cuag tus Tswv tus Cawmseej, tus kws tsim koj, tus kws paub koj lub neej thaum koj twb tsis tau xeeb rau huv koj nam lub plaab nwg tub paub lawm. Koj lub neej yuav moog xaus le caag nwg tub paub lawm. Es peb ca le ua Vaajtswv tsaug rau txhua yaam. Tus Tswv, lub sij hawm nuav nyo ncu txug tus nam tsev kws mob plaab, mob yaag tes yaag taw qej txhaa, mob ib ce. Nwg nam los kuj ca le tsaug tsaug muas tsis muaj dlaag tsis muaj zug. Nyo taij koj txuj koob txuj moo lug khu puab tej kev mob kev nkeeg kev tsaug muas sab nqaj tawv. Yog tau has tas lub plaab muaj dlaab tsi kaab mob nyob rau huv nwg tus kheej nruab nrog, nyo thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu nwg. Thov koj zaam peb suav dlawg tej kev txaug kev txhum, thov koj zaam nwg tej kev txaug kev txhum. Yog tau tas nwg tej qej txhaa, tej yaag tes yaag taw yuav mob ua ntsoog quas ub los nyo paub has tas koj yog tus kws tsim nwg lub cev, koj yog tus muaj roj muab ntshaav pub rau nwg. Yog tau tas nwg ntsib kev nyuaj sab ntxhuv plawv zoo le caag, nyo thov tuav Tswv Yexus lub npe lug hlub nwg, lug tsom kwm nwg, lug khu nwg tej kev mob kev nkeeg no kuas yuav yaaj yuav xam. Nyo thov koj paab rau nwg nam, nwg kuj muaj kev tsaug muas rau sab nqaj tawv, kuj tsis paub has tas yog mob yaam twg, ca le tsaug tsaug muas xwb. Tus Tswv, thov koj ntxiv dlaag ntxiv zug pub rau tus nam tsev hov ntawm nuav. Txawm yog nwg quas laug lawm los kuas nwg ntsib kev kaaj sab noj qab nyob zoo. Yuav muaj ntau yaam ua rau nwg nyuaj sab, nyo thov tuav Tswv Yexus lub npe tsaa nwg sawv sau lub txaaj, tsaa nwg sawv ntawm nwg lub tog nyob, tsaa nwg sawv ntawm nwg lub vaaj lub tsev, es nwg yuav muaj dlaag muaj zug moog khwv noj khwv haus, muaj dlaag muaj zug lug moog pe hawm koj, es thov kuas koj lub koob lub npe ruas raug qhuas moog taag ib txhab ib txhis. Nyo thov muab ob tug ob nam tub nuav fij cog rau ntawm peb npe Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv lub npe kws zoo kawg nkaus. Amees. Amees. Thov Vaajtswv paab meb os. Dlhau le nuav mas muaj ib tug nam tsev nyob rau phaab Wisconsin yom, nwg tau has tuaj tas, xib fwb, kuv tug miv ntxhais Nkauj See ca le lug lug ntshaav qhov ntswg heev, tsis paub tas yog vim le caag, hab thov Vaajtswv txhawb kuv tug dlaag tug zug hab. Tub tau ob nub nuav lawm yom, tab sis kuv ntseeg tau tas txawm yog miv ntxhais tub ho zoo lawm los kuj ua Vajtswv tsaug. Hnub kws koj has tuaj ces kuv ho tub thov Vajtswv paab pub rau nwg lawm hab. Tab sis kuv paub tau tas tej nuav yog dlaab ntxwg nyoog tej kev ntxeev ntxag, tej kws muab kaab mob kev nkeeg lug ua rau peb suav dlawg tsaug mus rau sab nqaj tawv hab sab ntsuj plig tuaj si. Tab sis kuv qha pub rau mej tas yog tsi muaj dlaab ntxwg nyoog ua tej yaam zoo li nuav peb tsi muaj num ua li hab os. Tej mej tau tau zoo nyob, mej cia li tub tsi ncu txug Vaajtswv. Tab sis yog yug muaj tej yaam li nuav mas yug ua rau yug lub sab ncu quas ntsoov yug tug Tswv na. Ces yog li ntawd qhov nuav kuj yog ib qho kws zoo kawg hab kuv tsi tau txhais tas yog li nuav tes xib fwb cas peb mob peb, peb xav ncu Vaajtswv. Hnub nuav kuv tsi tau has tas txuj kev mob ntawd yuav nrug mej, tab sis peb mob yaam twg peb cia li tuav Tswv Yexus lub npe khu yaam ntawd. Hnub nuav dlaab ntxwg nyoog lub fwj chim yeej tsi muaj fwj chim kws yuav looj koov tuav kov rau kom peb tsaug muag. Thaum kws kuv moog rooj sab laaj, peb koom haum qeb sab lub rooj sab laaj yom, kuv cia li nqus nqus heev, zoo li kuv cia li tsaug tsaug muag, kuv tej ko taw hab tej plaab hlaub cia li xab xaab. Kuv tau tuav Tswv Yexus lub npe, hab txawm yog kuv tsaav tsheb kuv moog rau qhov twg los xij peem, kuv tuav Tswv Yexus lub npe khu kuv. Es kuv thov moog txug thaum kws kuv tau txais, mas kuv ua Vaajtswv tsaug kawg nkaus li. Vaajtswv yog tug zoo, kuv xaav kuas mej tsi txhob taag txuj kev ca sab qhov kws mej thov Vaajtswv, Vaajtswv tsi teb mej. Tej zag yog yug kws muaj kev txaug kev txhum, tej zag yog tsi tau txug lub sij hawm kws Vaajtswv teb, mej tsi txhob khaws chim rau Vaajtswv. Es yog li ntawd miv ntxhais Nkauj See nuav, nwg txawm lug ntshaav qhov ntswg, nwg kub cev, nwg muaj mob muaj nkeeg los thov Vaajtswv paab pub rau mej ob nam tub kuas muaj dlaag muaj zug hab tsi txhob tso Vaajtswv tseg, yeej meem ntseeg ruaj khov kho rau ntawm tug Tswv. Es peb suav dlawg koom sab koom ntsws peb thov Vaajtswv paab rau tug miv ntxhais Nkauj See nyob rau zaaj Wisconsin teb chaws Amelikas yom. Es peb thov Vaajtswv ob peb lus ua ke. Tug Tswv, nyob rov qaab txaav lug cuag koj nrug rau peb cov kws taab tom noog hov ntawm nuav. Peb koom ua ib lub sab thov koj lug pub paab rau tug miv ntxhais Nkauj See hov ntawm nuav. Txawm yog nwg lug ntshaav ntswg, txawm yog nwg muaj mob muaj nkeeg nyob rau nrog cev zoo le caag, nyob thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu nwg. Txawm yog nwg ntshaav tub tu lawm los nyob ua koj tsaug, tab sis yog nwg ho tseem sib pheej lug ntxiv, lossis nyob nyob nwg cia li lug le ntawd, muaj kaab mob nyob rau huv nwg lub nrog cev los nwg miv miv, nyob tsi paub has tas nwg lub nrog cev muaj kaab mob dlaab tsi. Nyob thov tuav Tswv Yexus lub npe lug ntxuav nwg lub cev, ntxuav nwg tej roj tej ntshaav, ntxuav nwg qhov ntswg, qhov ntsej qhov muag, ntxuav nwg plaab nwg nyuv, ntxuav nwg tej leeg roj leeg ntshaav kws nyob rau huv nwg tug kheej. Ntawm Tswv Yexus lub npe nyob thov koj pub paab rau tug miv ntxhais Nkauj See nuav kuas yuav zoo tej kev mob kev nkeeg hov ntawm nuav hab lug ntshaav ntswg nuav. Thov koj paab rau nwg tug mov mij los nwg kuj tsaug muag rau sab nqaj tawv. Nyob thov koj foom koob moov zoo pub rau nwg hab paab kuas nwg ho rau sab ntseeg koj. Thov koj txhawb nwg tug dlaag tug zug rau txuj kev ntseeg koj. Tej zag yog puab cov nam tub, puab tsev tuab neeg ca le tu ncua pe hawm koj los peb kuj tsi paub. Tab sis nyob thov koj paab rau nwg kws yog ib tug nam tsev. Yog lawv le nyob paub, nwg lug yuav ib tug kws tsi tau paub koj, es ntshe muaj ntau lub sij hawm dlaab ntxwg nyoog ua dlaab ntxwg nyoog teg dlej teg nuv, es nyob thov koj zaam txim pub rau nwg hab thov koj txhawb nwg txuj kev ntseeg kuas ruaj khov kho. Es nyob thov muab ob tug ob nam tub nuav fij cog ntawm Tswv Yexus lub koob lub npe kws zoo kawg nkaus. Amees. Amees. Es thov Vaajtswv txhawb hab paab meb ob nam tub kuas ntsib kev kaaj sab noj qab nyob zoo ib yaam nkaus hab. Dlhau le nuav, kuj muaj ob peb tug kws xaa xuv tuaj rau kuv nyob rau saab cov tsib teb chaws puas taab kuv tub pum mej saib ntawm nuav hab yom. Mas mej tas xib fwb nyob rau saab Nyab Laaj teb tam sim nuav tes sib pheej tshwm sim tej yaam kws kev ntseeg txawv txawv lug dlaag cov ntseeg. Yog le ntawd kuas kuv paab saib seb tej yaam nuav puas muaj tseeb lossis yog cuav tej ub tej nuav. Kuv qha pub rau mej tas, tug ntseeg cuav ces yug yeej paub, tug ntseeg tseeb ces yug yeej paub. Muaj ntau lub sij hawm yog puab has tas puab yog Yexus, muaj ntau lub sij hawm puab has tas puab yog Vaajtswv cov tub txib, muaj ntau lub sij hawm puab muab yug hu ua ntxwg nyoog. Yog ntau yaam le nuav mas yug paub has tas cov nuav tsi yog cov ntseeg tag tag os. Rau qhov peb yog Vajtswv tsev tuab neeg, peb yog Vajtswv cov me nyuam. Ces yog li ntawd tug kws tuaj thov Vajtswv pub rau peb, nws txawm tau tawm tsam peb tas peb yog ntxwg nyoog, peb yog dlaab, tej ub tej no, peb yog Vajtswv cov me nyuam. Kuv qha pub rau mej tas mej tsis yog ntxwg nyoog cov me nyuam na, mej tsis yog ntxwg nyoog na, ntawm Tswv Yexus lub npe. Yuav muaj tej yaam tshwm sim txawv txawv li no pub rau mej os. Ces yog li ntawd kuv qha pub rau mej tas mej tsis txhob kws nim no hnov twg nrov tes dlha rau ntawd xwb. Kuv qha pub rau mej tas mej cov kws mej tub ntseeg ntseeg ntev dlhau lug lawm na, es yug nyob li nuav tsis tau los na. Es muaj tej yaam dlaab tsi kws tshwm sim pub rau yug lossis tej yaam kws yug nyuam qhuav hnov tshab tshab mas yug ca le npuab kag. No kuv xaav qha pub rau mej tas ntawm Tswv Yexus lub npe, mej tsis txhob ua lub nam neej kws ntseeg Vaajtswv ywj faab ywj fwj. Muaj coob leej ntau tug has rau kuv, le kws thaum u kws nim no peb nyob rau lub teb chaws Amelikas hov ntawm nuav, peb suav dlawg nyuam qhuav tawm tej yaam txawv txawv yom, has lug txawv txawv los puab thuam peb has tas peb tsis tau rua txuj kev has lug txawv txawv ces peb tsis tau dlim peb lub txim. Leej twg qha tas has lug txawv txawv dlim tau lub txim? Tug kws ntseeg Tswv Yexus txhaj le dlim tau lub txim xwb na. Koj yuav nyam has lug txawv txawv has tau 100 tsaav yaam lug kws nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav los yog koj tsis muaj txuj kev hlub tes tsis muaj qaab hau dlaab tsi, zoo le lub tswb kws nrov teb no tes taag tes taag dlawb xwb. Lub nuav koj has tau 120 tsaav lug kws nyob rau lub nplaj teb nuav, los yog koj tsis ntseeg Yexus, koj yeej tsis dlim koj lub txim li. Muaj coob leej has tas nim no yuav tsum yog le kws mej pheej has tas ntseeg Yahshua, nim no peb ntseeg Yexus lawm mas, tug Yexus ntawd mas tsis yog lawm, yuav tsum yog Yahshua. Kuv txhaj qha pub rau mej tas Yexus hab Yahshua ces tuab lub npe nkaus xwb na. Yahshua ces lug Yixalayees, Yexus ces lug Kilis xwb na. Ces peb Moob ces thwj lug lug kws Yexus na. Muaj ntau tug nim no puab tseem has tas puab yog Yexus lawm hab. Ua caag luag lwm tsaav tuab neeg nim no luag ntseeg Vaajtswv tau pua pua xyoo hov ntawm nuav luag nyob ruaj khov kho. Ua yaam peb Moob mej ib txhia nyuam qhuav lug ntseeg thaum kws xwb Vaam Txoov has xus tooj cua mej lug txais yuav Tswv Yexus xwb na. Es mej tub zoo sab qhov kws mej nyob rau huv dlaab tauj dlaab qhev nub nua mej tau lug txais txuj kev cawm dlim, ua caag mej tsis yuav txuj kev cawm dlim ntawd es nub nua mej ntshaw tug cawm seej mej ca le dlhau rau tod lawm, Moob ca le ua Yexus li lawm na. Qhov nuav yog qhov kws kuv xaav qha pub rau mej kom peb suav dlawg ceev faaj rau tej yaam kev ntseeg kws cuav zoo li nuav hab. Kuv xaav tas txuj kev ntseeg cuav tsis yog tshwm rau Nyab Laaj teb xwb, Los Tsuas teb los muaj, Suav teb los muaj, Maaj teb los muaj, taag nrho thoob plawg lub nplaj teb nuav, dlaab ntxwg nyoog ua dlej num taag nrho. Peb teb chaws Amelikas nuav haj yam muaj luj na. Yog peb yuav nrug luag sib caav sib tshe xwb mas kuv ntseeg tau tas, ntshe tub tsis yog ua rog kws txuj kev sib tawm tsaam teb chaws rau teb chaws, sib tawm tsaam kev ntseeg xwb na. Es naj nub no peb cov ntseeg tug Tswv Yexus na, mej yeej meem tuav rawv mej txuj kev ntseeg kws mej tub ntseeg yaav dlhau lug zoo li cas tsis muaj teeb meem, mej ca le ntseeg li ntawd. Yog caag thaum u yus tuav Tswv Yexus lub npe ntab tau dlaab, tuav Tswv Yexus lub npe khu tau mob, nub nua mej tsis kaam tuav Tswv Yexus lub npe na, mej has dlua lwm tug lub npe lawm na. Mej ib txhia tseem tas, peb pe hawm nub ib tsis yog lawm, yuav tsum yog nub xyaa xwb, rau qhov Vaajtswv txuj lug has tas nub xyaa peb yuav tsum su. Kuv qha pub rau mej tas mej yuav nyam su nub xyaa nub ib los xij peem. Yog has tas nub kws mej su ntawd lossis mej ntseeg ntawd es mej tsis yog ntseeg tug Tswv Yexus tes tsis muaj qaab hau dlaab tsi pub rau mej. Rau qhov Tswv Yexus twb yog tug kws lug lauj nub xyaa hov lawm na. Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug yog nub ib thaum sawv ntxuv na, nub kaaj na. Tswv Yexus twb yog tug kws muaj yeej na. Ua caag peb yuav mus ntshai lauj? Nub nua mej ib txhia tseem tas, yog peb ntseeg yaav thaum u mas tsis yog lawm, nub nua mas peb yuav tsis noj nqaj npua. Kuv qha pub rau mej tas, ua tsaug kws mej ib txhia tsis noj nqaj npua peb txhaj tau ntau. Ua caag thaum u yus nam yus txiv yus lug tua npua ub no yus tub noj tau 20 30 xyoo no na, es nub nua mej cia li caiv nqaj npua mej tsis noj. Kuv qha pub rau mej tas qhov kws mej caiv ces Vaajtswv txuj lug tas yaam kws yug noj rau huv, tes tsuas muaj tawm xwb, yog, tsuas muaj tawm xwb. Tab sis hnub no qhov kws yuav coj yug moog rua txuj kev txhaum kev txhum yog tawm huv yug lub sab tuaj, tawm huv yug lub sab tuaj. Tej zaum kuv has le nuav mej ib txha tsis to taub, mej kuj xaav tas, ua xib fwb, yog le ntawd koj tso cai rua peb noj ntshaav, tso cai rua peb noj tej khoom fij rua dlaab. No kuv tsis tau has le hov. Yug yog ib tug tuab neeg ntseeg Vaajtswv, yog kuv tsis tau noj tej kws puab muab fij rua dlaab, kuv puas nqhes mas? Kuv tsis nqhes ib zag. Tej ntawd tsis yog ib qho kws kuv yuav tsum tau noj txhad le zoo kuv sab na. Kuv tub nyuam qhuav qha pub rua mej kws zag dlhau lug ne. Tseem muaj peb cov ntseeg, cov thawj coj, cov xib fwb no lawm tseem qha rua peb cov thawj coj tas yog mej moog ua Vaajtswv tes lej tes num rua lub thaaj chaw twg, thaaj chaw ntawd kws yog tsis muaj leej twg pum mej, thaam hluas nkauj los tau. Ua yog mej twb yog Vaajtswv ib tug me nyuam, mej tsis paub tas Vaajtswv nyob tau txhua qhov, Vaajtswv pum txhua yaam kws mej ua, cas mej tsis paub ntshai Vaajtswv es mej tseem has tas yog tsis muaj leej twg pum mej mas mej thaam tau hluas nkauj, tsis muaj leej twg pum mej mas mej noj tau khoom fij rua dlaab. Kuv qha pub rua mej tas tej ntawd kuv tsis nqhes ib zag. Kuv muaj noj txaus lawm, kuv tsis tau moog vuag tej yaam kws luag tub muab fij rua dlaab lawm, kuv tshaib tshaib nqhes nqhes kuv noj. Tej zag kuv ca le muab qhuab qha pub rua mej lawm, tab sis kuv xaav nplig mej suav dlawg lub sab lub ntsws. Kuv qha pub rua peb cov kws nyob rua saab Nyab Laaj teb. Teb chaws Nyab Laaj yog ib lub teb chaws kws kuv pum tau has tas mej ntshaw ntshaw ib tug thawj coj, mej ntshaw ntshaw tug cawm seej, mej ntshaw ib tug kws lug moog paab mej. Ces naj nub nuav ces muaj tej yaam tshab lug rua mej, ces mej ces qaug quas lais lawm. Kuv thov txim ntau hab tab sis mas nim nuav mej ntshaw laij dlaab yom, ntab dlaab na. Mas peb cov xib fwb kws nyob rua teb chaws Amelikas no los kuj muaj muaj peev xwm tuaj moog rua mej teb chaws mas yeej ntab dlaab rua ub rua no mas yeej tuav Tswv Yexus lub npe ntab dlaab. Kuv tsis tau txhais tas puab ua tsis yog, tab sis yog Vaajtswv pum zoo kuv ua tau txuj ci tseem ceeb hov los kuv ua Vaajtswv tsaug. Yog Vaajtswv pum zoo kuv ua tsis tau los kuv ca le ua Vaajtswv tsaug. Mej xob ntshaw ntshaw lub fwj chim kws ntab dlaab. Yug twb tsis raug dlaab na, yug pheej has caw dlaab lug rua yug kom yug raug dlaab, es tug ntawd lawv mam ntab. Nub nuav kuv xaav qha pub rua mej tas, tug kws ntab tau dlaab ntawd tsis yog tug xib fwb ntawd, tug txwj laug ntawd, yog Tswv Yexus lub koob lub npe xwb na. Peb nim muaj qab hau dlaab tsi? Xib Num Nyaj nim muaj qab hau dlaab tsi? Mej raug dlaab nyob rua saab Nyab Laaj teb, Los Tsuas teb, Xib Num Nyaj nim has tas ntawm Xib Num Nyaj lub npe tuav lossis ntab tug dlaab ntawm ko kom ca le tsiv tawm moog. Tsis muaj ib zag li. Yuav tsum yog Yexus lub npe na, Tswv Yexus nyob tau txhua qhov na, ua tau txuj ci tseem ceeb txhua yaam na. Ces yog le ntawd kom peb tsis txhob ntshaw ntshaw tej yaam kev kws txawv txawv txaav nyob rua kev ntseeg na. Nov los ua tau yaam, nov los ua tau yaam tod. Twb tsis tau txug lub caij Tswv Yexus yuav rov qaab lug na. Vaajtswv txuj lug yeej qha tas thaum kws Tswv Yexus yuav rov qaab lug na mej yuav nov tas tug cawm seej nyob tod, tug cawm seej nkaum tod. Ua caag peb cov cawm seej na cas nkaum hab? Los yog kuv tsis tau pum Tswv Yexus nkaum ib zag lawm na. Tswv Yexus tub paub has tas puab yuav nteg Tswv Yexus coj moog tua pov tseg na. Yog kuv ces ntshe lub caij ntawd kuv xaav has tas tsis tau muaj nyob hoom yaab, tab sis ntshe kuv tub caij nkoj ua tsiv rua ub rua nuav lawm. Kuv twb tsis pub kom cov nam Falixais hab cov nam Xadukais hab cov nam pov thawj hlub tuaj nteg kuv. Tab sis Tswv Yexus ca le nyob rua ntawm qhov kws tuab neeg pum na, es ca le kom puab tuaj nteg na. Hnub no kuv xaav kom peb suav dlawg ceev faaj rua tej yaam kev ntseeg. Es peb thov Vaajtswv ob peb lug tsis yog saab Nyab Laaj teb xwb, tab sis kuv ntseeg tau tas ntau lub teb chaws kws raug tej kev sim sab zoo le nuav, tej kev ntseeg cuav le nuav, peb thov Vaajtswv ob peb lug ua ke. Tus Tswv Yexus e, peb txaav lug cuag koj rua lub sij hawm nuav, peb thov fwm koj lub koob lub npe, thov koj zaam ntxim pub rua peb. Sawv caag peb nrhav nrhav tug cawm seej los peb nrhav tau yuam kev quas rhuav. Peb tog tog koj lug moog Txug no nim nuav los peb tog koj yuam kev quas rhuav. Tug Tswv, yog koj hlub peb Moob tag tag, thov koj paab kuas peb ua tau lub neej lawv le koj lub sab nyam. Thov koj cawm peb moog rua koj lub teb chaws tag tag. Yog tug kws dlim lawv, tes tsi xob lug ua dlaab tauj dlaab qhev. Tug dlim lawv, nwg yeej yuav dlim moog taag ib txhab ib txhis lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Es tug Tswv, yog muaj tej yaam kev ntseeg cuav naj nub nuav tuaj haub tuaj ntxag peb Moob thoob nplaj teb nuav los nyob thov tuav Tswv Yexus lub npe lug tsom kwm nwg cov me nyuam. Thov koj lug nyob nrug nraim. Thaum kws koj yuav ncaim rov qaab moog cuag koj leej txiv, koj yeej thov koj leej txiv kuas tsom kwm koj cov me nyuam kws nyob rau lub nplaj teb hov nuav, rau qhov puab tseem ua neej nrug dlaab ntxwg nyoog, tseem ua neej nrug dlaab ntxwg nyoog lub fwj chim. Es dlaab ntxwg nyoog tseem naj nub looj koov tuav kov cov me nyuam nuav. Nyob thov koj paab peb suav qhov dlawg, nyob thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu, lug paab, lug cawm, lug tsom kwm koj cov me nyuam, tug Tswv. Es nyob thov muab peb cov ntseeg thoob plawg rau lub nplaj teb hov ntawm nuav fij cag rau koj. Tshwj xeeb yog cov nyob saab cov sib teb chaws kws puab tseem taab tom ntsib tej yaam zoo li nuav hab. Es nyob thov koj nuav nyob txhad tuav Tswv Yexus lub npe thov tej nuav. Amees. Amees. Los li ntawd, kuj muaj ib tug xaa xuv tuaj rau kuv has tas, xib fwb, es kuv xaav ua kev cai yoo mov, es yog qhov kws kev cai yoo mov ntawd yug thov Vaajtswv tau rau yug xwb los yug thov Vaajtswv tau rau lwm tug hab? Kuv khav pub rau mej tas tsi muaj ib txuj cai twg kws yuav txwv koj es koj ua kev cai yoo mov koj thov tsi tau rau lwm tug. Kev cai yoo mov yog qhov kws yug siv yug lub sij hawm lug nrug yug tug Tswv tham. Yog koj muaj ib tug nyob dleb, kwv tij nyob dleb lossis phooj ywg nyob dleb kws ntsib tej kev nyuaj sab, koj xaav ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv paab pub rau nwg, koj yeej ua tau. Yog koj lub neej koj xaav tas, ab, caag zoo le kuv tsi paub luj hlub le, yog caag kuv nyeem Vaajtswv koj txuj lug los kuv tsi to taub le, yog caag kuv lub neej nuav caag kuv twb tsi paub thov koj le, kuv ntseeg koj tau 20 tawm xyoo nuav, 10 tawm xyoo nuav los kuv twb tsi paub qheb kuv lub qhov ncauj thov koj le. Ua caag ib zaj nkauj kuv tsi paub hu le. Kuv tuav koj lub npe thaum twg mas kuv ntshai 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 ntshai. Ua caag kuv tsi kub sab le, kuv tsi kub sab nyeem koj txuj lug, kuv tsi kub sab thov koj, kuv tsi kub sab moog pe hawm Vaajtswv koj. Yog koj ntsib tej yaam li nuav lug raug rau koj yog saab ntsuj plig os na, koj raug txuj kev tawm tsaam lug ntawm saab ntsuj plig, koj ca le thov Vaajtswv, ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv. Yog koj ua kev cai yoo mov thov Vaajtswv, koj lug cuag Vaajtswv, thov Vaajtswv paab pub rau koj kuas koj muaj peev xwm hu tau nkauj, koj muaj peev xwm thov tau nwg lub koob lub npe tsi txaaj muag, koj muaj peev xwm has tau Tswv Yexus zaaj pub rau lwm leej lwm tug, koj muaj peev xwm ua tau ntau yaam txuj ci tseem ceeb. Tsi yog xib fwb txhaj ua tau, txwj laug txhaj ua tau. Koj yog ib tug nam tsev, koj yog ib tug txiv tsev, koj yog ib tug hluas, koj yog ib tug me nyuam yaus, koj muaj peev xwm ua tau tej txuj ci tseem ceeb lug ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Tsi taag kws koj yuav kawm ntawv sab sab es koj txhaj le ua tau. Nub nuav Vaajtswv tug ntsuj plig xaav siv leej twg ua, leej twg ua tau. Es yog le ntawd, mej cov kws ho tseem tsi tau to taub has tas ua le nuav yog kev cai yoo mov, yog yug thov rau yug xwb los yug thov tau rau lwm tug hab? Koj yeej thov tau rau koj, koj yeej thov tau rau lwm tug huv tuab si lawm hab. Tab sis qhov kws yug yoo mov ntawd yog yug tig rov qaab lug moog txu yug lub fwj chim rua ntawm yug tug Tswv na. Rau qhov Tswv Yexus yeej ua ib tug qauv pub rau peb thaum kws nwg ntsib tej kev nyuaj sab, nwg xaav siv lub sij hawm nrug nwg leej txiv tham, nwg yeej yoo mov thov Vaajtswv. Nwg yeej yoo mov thov Vaajtswv. Es yog le ntawd, thov Vaajtswv paab peb, txhawb peb sawv dlawg tug dlaag tug zug. Tej zaum mej ib txha yoo mov mej tas, es xib fwb, kuv haus dlej puas tau? Tau kawg, haus dlej tau kawg na. Tab sis yog koj yog ib tug tuab neeg muaj mob plaab kav txhaab, tej zag koj kuj yoo pluag sub, tej zag koj yoo pluag tshaib, tej zag koj yoo pluag mob. Lub sij hawm koj lug nrug koj tus Tswv tham, koj xaav yoo pluag twg los yeej tau. Koj xaav yoo ib nub kws nim no moog txug thaum tsaus ntuj es koj le maam noj mov los yeej tau kawg, tsis muaj dlaab tsi. Mej ib txha mej kuj yoo 21 nub yom, ib yaam le Daniel hab nwg cov phooj ywg kws yoo mov thov Vaajtswv. 21 nub ntawd mej txav txim sab tas tsis yog tas mej yuav yoo kag tsis noj mov ib yaam dlaab tsi na. 21 nub ntawd yog mej xaav has tas, ok, 21 nub no mas kuv caiv mov kuv tsis noj, tab sis kuv noj nqaj, kuv noj zaub, kuv haus kua, kuv noj zaub tsuag, tau. Tej tug kuj tas, ok, 21 nub ntawd kuv tsis noj zaub le, kuv noj nqaj noj mov xwb. Tej tug kuj tas 21 nub ntawd kuv ho tsis noj nqaj le, kuv noj mov hab zaub nkaus xwb, hab haus dlej nkaus xwb. Mej caiv tej yaam zoo le nuav mej thov Vaajtswv na. Thov Vaajtswv yaam kws yug cheem tsum nyob rau huv lub nplaj teb hov ntawm nuav. Yog caag kuv nyeem Vaajtswv txuj lug los kuv tsis to taub. Yog caag kuv tug mob mob tau ntau nub ntau hli zoo le nuav, ntau xyoo le nuav, caag kuv tsis zoo le. Yog ib lub sij hawm kws yug tau qheb yug lub sab lub ntsws rov qaab lug leeg yug tej kev txaug kev txhum, lug thov hov ntawm yug tug Tswv ua ib qho kev cai yoo mov, lug qhav rau nwg has tas, tug Tswv, kuv paab tsis tau kuv tug kheej. Yog koj tsis paab kuv tes kuv paab tsis tau kuv tug kheej. Mej xaav ua ib nub los tau, yog mej xaav ua 21 nub los yeej tau, ib hlis los yeej tau, nyob ntawm mej qhov kws mej teem ca rua tej yaam kws zoo le ntawd. Nam xib fwb ib pheej ua ua mas, tiag nam xib fwb yoo mov, tsis noj mov, tab sis nwg lug noj zaub, nwg lug noj nqaj, nwg lug haus kua, haus kua zaub tsuag. Kuv ho tsis noj nqaj tab sis kuv ho noj mov, noj zaub, tej yaam zoo le nuav yeej ua tau kawg. Dlhau 21 nub lawm koj le maam noj los tsis ua caag. Thov Vaajtswv paab mej, txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug rua txuj kev kws thov Vaajtswv. Ok, es yog le ntawd qhov nuav ces kuv tsuas muab ib nyuag qhov le nuav qha pub rua mej xwb. Qhov thib tsib kws yog qhov xaus nuav no ces peb thov Vaajtswv paab rua ib tug nam tsev kws nyob rua lub zog Tuam Pheej yom, nyob saab Nyab Laaj teb. Nwg kuj has tas yog lub heem kws Mus Caus, tsis yog Lais Caus, yog Mus Caus. Mas nwg tau has tas nwg tug quas yawg ho raug kws nwg ua luam kws txhum cai ces Suav muab nwg coj moog loj lawm. Ces loj, ces nwg muaj mob nyob rua huv tsev loj cuj ces tug quas yawg ca le tau taag sim neej lawm. Mas nwg ua ib saab nam saab txiv pub rua nwg cov me nyuam. Nub nuav nwg tub muaj tub muaj nyaab es nwg tug tub tug nyaab tsis tau lug ntseeg tug Tswv Yexus, nwg nyuaj sab kawg. Tsis taag le ntawd xwb, nwg kuj nyuaj nyuaj sab qhov kws nwg tug quas yawg ca le tau ncaim lub nplaj teb no moog lawm. Ces yog le ntawd nwg tug quas yawg tau ncaim lub nplaj teb no moog ces nwg ca le tau tug kaab mob kws mob plaab kem mob plaab kav txhaab. Qhov mob plaab nuav ca le dlhau has tas puab nrhav tau has tas yog mob sab qhuav. Yug lub sab yug nyuaj nyuaj sab ces kawg mob sab qhuav. Dlhau le ntawd los nwg ntshaw rua txuj kev hu nkauj, ua caag nwg ntseeg Vaajtswv tau ntev nuav los nwg hu tsis tau ib zaaj nkauj le. Mas nwg ua Vaajtswv tsaug kws twb yog tom qaab nwg tug quas yawg tau ncaim lawm mas nwg le maam nrhav tau tug Cawmseej. Tab sis txawm le ntawd los nwg lub neej ib saab nam saab txiv ua rua nwg ntsib tej kev nyuaj sab ntxhov plawv. Ces yog le ntawd peb thov Vaajtswv paab pub rua tug nam tsev hov ntawm nuav nyob rua saab Nyab Laaj teb chaws, nyob lub zog Tuam Pheej, lub heem Mus Caus. Yog koj nog kuv has taab tom no hov ntawm nuav no los kws koj ho koom sab koom ntsws nrug kuv thov Vaajtswv paab pub rua koj tuab yaam nkaus hab. Mas nwg xaav kuas nwg tug tub tug nyaab lug moog ntseeg tug Tswv Yexus, txais yuav tug Tswv Yexus ua tug Tswv Cawmseej. Kuv xaav qha rua koj ua ib leej nam has tas yeej meem ua zoo, has lug zoo, txhawb koj tug tub tug nyaab. Muaj ib nub koj tug tub tug nyaab yuav paub has tas qhov kws koj ntseeg Yexus ntawd, yog caag koj txhaj hloov tau koj lub neej zoo le ntawd, yog caag koj txhaj paub has lug zoo, yog caag koj tug cooj pwm txawv le lwm leej lwm tug, es koj yeej meem hlub koj tug tub tug nyaab, ua ib tug qauv zoo pub rua ob tug. Muaj ib nub Vaajtswv yuav hu ob tug lug moog ntseeg Vaajtswv, Vajtswv twb muaj peev xwm hu tau koj lawm, Vajtswv yeej muaj peev xwm hloov tau koj tus tub tus nyab tuaj yam nkaus hab, hab cov xeeb ntxwv ua tuaj si hab. Es thov Vajtswv txhawb koj tus dlaag tus zug, es peb thov Vajtswv paab pub rau tus nam tsev hov ntawm nuav, nyob rau lub zos Tuam Pheej, Heem Mus Caus na. Xyov yog lub xav yog xav dlaab tsi tab sis mas kuv ntseeg tau tas sab Nyab Laj teb ces mej has ib nyuag txawv zog ces kuv kuj tsis tshua to taub pes tsawg hab. No ces thov Vajtswv paab rau tus nam tsev ntawm nuav mob plaab, mob kws sab qhuav, nyuaj sab rau nws tus kheej ntau yam. Es thov Vajtswv paab kom nws hu tau nkauj, nws ib txwm nyam nyam nkauj tab sis caag nws hu tsis laib li. Twb yog tej yam zoo nuav kuv txhaj tas mej yuav tau yoo mov thov Vajtswv paab pub rau mej kom mej muaj peev xwm, yog thov Vajtswv qheb mej lub qhov ncauj, qheb mej lub suab, kom mej hu tau nkauj. Peb thov Vajtswv ob peb lus rau tus nam tsev hov ntawm nuav. Tus Tswv, peb txaav lug cuag koj rau lub sij hawm ntawm nuav, nyoo thov muab tus nam tsev ntawm nuav fij cog rau koj. Thaum xub thawj nws kuj tas nws mob plaab kem, mob plaab kav txhaab, tab sis ua moog ua tuaj luag tau has tas nws mob sab qhuav. Peb tsis paub has tas lub sab nyob rau huv nruab nrog nws qhuav le caag, lossis ua rau nws nyuaj nyuaj sab es ntshaav dlha tsis tau lawm los peb kuj tsis paub. Nyoo thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu nws tej kev mob kev nkeeg, lug zaam nws tej kev txaug kev txhum. Yog tau has tas nws tub lug ntseeg koj, nws tseem sib pheej nyuaj sab, nyoo thov tuav Tswv Yexus lub npe ntab tus dlaab ua rau nws nyuaj sab, ua rau nws ca le tsis paub has tas koj yog nws tus Tswv lawm. Thov koj ca le qheb nws lub qhov muag, qheb nws lub qhov ncauj, qheb nws lub sab lub ntsws kom nws tau txuj kev kaaj sab. Nws xaav hu nkauj qhuas koj, thov koj pub rau kom nws lub suab yuav yog ib lub suab kws rov qaab qheb nws lub roj paas, es yuav hu tau nkauj qhuas koj. Thov koj paab rau nws kom nws muaj peev xwm lug ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Nws ntshaw kom nws tej tub tej nyab tej xeeb leej xeeb ntxwv lug paub koj, nyoo thov koj paab. Ub tus Tswv, yog nws ntshaw npaum le nuav, koj tsis xaiv tus tub tus nyab, nyoo paub tas ntshe thaum kws koj tsim peb lug ua neej nyob rau lub nplaj teb no koj yeej tsis xaiv ob tug. Tab sis yog koj yeej xaiv ob tug, nyoo thov koj ua rau ob tug, tus tub tus nyab nuav kom nws rov qaab lug paub koj, tej xeeb leej xeeb ntxwv kom puab rov qaab lug paub koj, puab lug ntseeg koj lug ua tus Tswv Cawmseej. Nyoo thov muab puab tsev tuab neeg hov ntawm nuav fij cog rau ntawm koj. Es nyoo txhaj taij koob thov moov hov ntawm koj nuav lug pub paab rau tus nam tsev hov ntawm nuav. Ntawm Tswv Yexus lub npe peb thov, Amees. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, yog koj muaj tej yam dlaab tsi kws xaav kom kuv thov Vaajtswv paab pub rau koj, tsis txhob ua sab dleb, yeej meem sau ntawv tuaj, kuv yuav ncu ntsoov thov Vaajtswv paab pub rau koj. Tej zag mej yuav pum kuv sau ob peb lu lug nyob rau huv qha pub rau mej tas ntawm Tswv Yexus lub npe yuav khu tau koj tej kev mob kev nkeeg. Peb thov Vaajtswv tuab tuab lug le nuav xwb los yog Vaajtswv pum zoo, Vaajtswv yeej khu mej tej kev mob kev nkeeg. Yog muaj tej yam kev nyuaj sab dlaab tsi mej txhob ua sab dleb, sau ntawv tuaj rau kuv. Yog ib zag kuv tsis tau teb mej, mej sau ob zag peb zag plaub zag, yuav nyam 10 tawm zag los xij peem. Mej yeej tsis kws lus Nplog tas lov kuas kuv yom, lossis lus Meskas tas nws no bother kuv. Tab sis tej yog peb lus Moob has tas mej tsis xeeb txob kuv ib zag. Zoo le kws tus phooj ywg kws nws moog thov mov ntawm nws tus phooj ywg yom. Tswv Yexus has tas nws cia li khob qhov rooj, khob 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 moog txug thaum kws tus phooj ywg xeeb txob, tus phooj ywg cia li qheb qhov rooj. Nws tsis kaam qheb los tus phooj ywg kws sab nrau has tas koj cia li, kuv thov koj, yog koj tshuav mov ces kuv lug muab koj ib qho mov rau qhov kuv muaj qhua kws tuaj es kuv cia li tsis muaj ntsab lawm, es kuv thov koj ib qho mov. Thaum kawg tus phooj ywg ntawd tau qheb qhov rooj hab muab cov mov rau tus phooj ywg nyob sab nraud. Hnub no peb tus Tswv los tuab yam nkaus. Mej yeej meem thov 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 thov, nyob rau ntawm kuv los kuv zoo sab kawg nkaus los kws muaj mej suav qhov dlawg thov Vaajtswv paab txhawb kuv tus dlaag tus zug. Muaj ntau lub sij hawm kuv yeej tsaug tsaug muag rau sab nqaj tawv, tsaug muag rau sab ntsuj plig tuab yam nkaus. Tsis yog peb txhua tug xwb fwb nws yuav keg nkaus hlo. Hnub no kuv xaav qha pub rau mej tas lug ntawm mej txuj kev thov Vaajtswv, txuj kev txhawb zug, ua rau kuv muaj sab ua tau Vaajtswv tej lej tej num. Kuv tsis paub tas hnub twg kuv yuav qaug txaaj, hnub twg kuv yuav muaj mob muaj nkeeg tej yam txawv txawv, kuv tsis paub. Peb ua lub neej nyob rau lub nplaj teb no peb ua nrug Vaajtswv txuj kev hlub. Es ntawm Vaajtswv pum zoo hu peb leej twg, peb cia li txaus sab le kws Vaajtswv tub pum zoo hu peb lawm. Es thov Vaajtswv txhawb mej sawv dlawg tus dlaag tus zug hab pub paab kom peb sawv dlawg ntsib kev kaaj sab noj qaab nyob zoo. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo pub rau mej txhua leej txhua tug. Vajtswv ua mej suav dlawg ntej, ua mej suav dlawg qaab, ua mej suav dlawg kwv luag nyob ib sab. Es thov Vajtswv txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug. Yog lub lim tas kws yuav lug hov ntawm nuav, yog mej nim no ho muaj kev pem Vajtswv ua ib ke, lossis mej tuaj ncaaj rau peb tej zej zog kws muaj cov ntseeg Tswv Yexus, peb thov caw koj hab koj tsev tuab neeg tuaj nrug peb cov ntseeg Tswv Yexus koom kev pem Vajtswv ua ib ke. Peb zoo sab thov tog txais koj. Kuv qha pub rau mej tas tug Tswv Yexus hlub mej suav dlawg kawg nkaus le. Xwb Nus Nyaj los hlub mej suav dlawg tuab yaam nkaus. Es zoo sab kawg nkaus le kws tau tuaj ntsib mej rau lub sij hawm hov ntawm nuav hab. Es peb los maam sib ntsib dlua lwm lub sij hawm. Suav dlawg nyob zoo.